Volongkom Aji ahithi along Tiranga Yatra ajaimek kedengpon. Tet asatlang ke-undun atum aphan prapjin pen appointment kepiji aphan kachiningri. Karbi Archong arong along mesen pen Chongkongpi Rongker karkli ajaimek kepachunpon. Sangpi Lina Tissopi keso kepangji kachelangji aphan kerap kechohang. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-iktha birta angton pen. Kedamtang Jangmi niphai 22 arni, Jammu Kashmir Pahalgam along okchun pran atum pen bang 27 atum aphan hile pen apran armudetlo. Laso alam aputhak pen Indian atum Operation Sindoor pu amen irponsi Pakistan adet anparta Pakistan occupied Kashmir along prekjam adim mate okchun pran atum kachepachong adim tengkheng damdutlo. Lapen Operation Sindoor amen pen det longri kachelang ponverji aphan ington ponpe pusi Indian Prime Minister Narendra Modi pen tame pangdak ponlo. Labangso along chedondunlo pu chepaklangdunsi Langpher ahavar Volongkom Aji ahithi along tame armu chejeng mate Tiranga Yatra ajaimek dengpon. जय! भारत माता की जय! माता की जय! भारत माता की जय! আমি লাংফেৰ বাসিন্দা হৈ যোৱা এপ্ৰিল 22 তাৰিখ যিটো পেহেলগামত সন্ত্ৰাসবাদীয়ে নৃশংস লোকক যি 28 গৰাকীক তেওঁলোকক হত্যা কৰিলে, তাৰ ওপৰত আমাৰ ভাৰত দেশৰ আমাৰ army, air force, দেশৰ নৰেন্দ্ৰ মোদীজীৰ নেতৃত্বত পাকিস্তান যি সন্ত্ৰাসবাদীক সিহঁতৰ লগত যিটো যুঁজাযুঁজি হৈছে, তাৰে ওপৰত আমি আজি লাংফেৰ বাসিন্দা হৈ আমাৰ দেশৰ যি আৰ্মীসকলৰ কাৰণে মনোবল শক্তি দিয়াৰ কাৰণে আজি আমি এইখিনি ত্ৰিৰংগাৰ যাত্ৰা সভাৰ আমি আয়োজন কৰিছোঁ। গতিকে আমাৰ ভাৰত দেশ আগৰ ভাৰত নহয়, এতিয়া আমাৰ দেশৰ নৰেন্দ্ৰ মোদীজীৰ ভাৰত দেশ হয়। গতিকে আহি থকা দিনতো আমাৰ ভাৰত দেশ বিশ্ব গুৰু স্থান নিশ্চয় হ'ব। ইয়াত অকল লাংফেৰতে কৰিছে নে আৰু ক'ৰবাত কৰিছে ছাৰ? ইয়াত সমগ্ৰ ভাৰততে আমি আৰ্মীসকলৰ কাৰণে ছাপোৰ্ট কৰিছোঁ। তেওঁলোকে যে ঘৰ মাটি বাৰী এৰি যে দেশৰ কাৰণে তেওঁলোকে যিটো প্ৰাণ ত্যাগ কৰি দেশৰ সকলৰ কাৰণে তেওঁলোকে ৰক্ষা কৰিছে, তাৰ বাবে আমি তেওঁলোকক, তেওঁলোকৰ যিমানটো পৰিয়াল আছে, তেওঁলোকৰ মনোবল শক্তি কৰিবলৈ কাৰণে আজি এই সভা আয়োজন কৰিছোঁ। হয়, ইতিমধ্যে আমাৰ পেহেলগামত যি আমাৰ দুৰ্ঘটনা ঘটিছিল, 28 জন নিৰীহ ব্যক্তিক পাকিস্তান সন্ত্ৰাস সমৰ্থিত উগ্ৰপন্থীয়ে আমাৰ যি 28 জনক হত্যা কৰিছিল আৰু এই হত্যাৰ সংক্ৰান্ততে আজি আমি সমগ্ৰ ভাৰতবৰ্ষৰ লগতে সংগতি ৰাখি বকলীয়াঘাট আমাৰ লাংফেৰ বিজেপিৰ মণ্ডলৰ ফালৰ পৰাও আমি আজি এই পদযাত্ৰা কৰিছোঁ। কাৰণ আমি এই পদযাত্ৰাৰ কাৰণ হৈছে আমি যি আমাৰ ইণ্ডিয়ান আৰ্মি আৰু লগতে তেখেতসকলৰ পৰিয়ালবৰ্গক আমি মনোবল যোগাবৰ বাবে আৰু তেখেতসকলে যাতে সুস্বাস্থ্য হৈ থাকে সাহসেৰে। Pini Aru niphai 14 arni Karbi Anglong hini district pen tet asatlang ke-undun atum Diphu Lorulangso Rangsina Sarpo Cultural Hall along pherangke amei kangni. Assam Education Department atum pen Sixth Schedule aphan tet asatlang patokdet pen kedamtang 2003 aningkan Vosik niphai 15 arni laso asatlang pangdakponlo. Laso asatlang along Karbi Anglong hini district pen lower primary bang 1628 atum laso asatlang along chepa-undunlo. Lasonsi upper primary pen bang 2843 atum chepa-undunlo. Laso asatlang kepangdak ningkan hini sose tanglo. Bonta pini arni anta KAAC atum pen appointment alo pi pajirpon thekthelang. Bonta BTR pen Dima Hasao atum laso asatlang along ke-undun atum aphan appointment alo pi pajirpon-etlo. Laso aputhak KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang along ta batai batai chetongdamsi pinpur alo ta me pi pajirdam-etlo. Lapen pinpur alo kapajirdam ahut prapjin pen laso asai dengponpo pusi lamchak nangpidunlo. Bonta laso alamchak pini arni anta pachun chelang. Lasi prapjin pen laso tet asatlang along ke-undun atum aphan appointment kipiji aphan tet asatlang along ke-undun atum pen kachiningri pon. Sixth Schedule Special TET East Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along ilitum aphan Sixth Schedule Special TET nangpatoklo. Halaso asatlang angthek nikai phai 15 June achiklo si angthek paklanglo. Halaso angthek keklang along ilitum East West Karbi Anglong pangrumpet pen 22,000 sose LP pen UP pangrumpet ke asatlang angthek undunlo. Bonsitame non an ningkan hini plengkai kailo sitame ilitum advertisement nangkol pipelang. Laso abangke ilitum authority mate Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan karju meme alamthe abangke pini arni abangke nangleroklo. Athema kopi kechokche doma, la kopi akesung doma, laso alamthe karjuji aphansi nelitum nanglitum press media atum aphan nanghanglo, lapen nanglitum apor athe ateng pen apaledun thek apot nelitum kadokave la TET qualified atum an sitame nanglitum aphan akiro pi pajir ponlo. Kardom. Lapen nelitum nanglitum aphan la through social media pen choningri ke lason helo. Nelitum kopi apotsi non advertisement pidek he ma, kopi akesung doma, kopi akechak lok doma, labangke nanglitum authority mate Karbi Anglong Autonomous Council aphan nelitum ahin pen nangchun chuarju ponlo. Alam abangke nelitum ningkan hini pleng pamelo. Non ningkan hini kepleng pamelo. Bonsitame nelitum aphan advertisement non nangpi angring avelang. Alam abangke nelitum age limit alam ta do. Komane ke 45 years, manu ate 46 years ta keplenglo. Aba ilitum job along category ateng pulote general atum aphan ke 40 years, mate ST atum aphan ke 45 years. Mate other backward classes atum aphan ke 45 years nangve. Jongsi nelitum TET ke-un atum angbong si 45 years parkrak pulote latum life ke kopilo? Mate chuyon longlang ma? Mate lake hala aron ateng pele jok longlelo. Lasi nelitum aphan non prapjin pen TET advertisement abangke nangkolpi nangpo pusi nanglitum aphan social media through pensi authority atum pachinilo. Honorable Doctor Tuliram Ronghang, Chief Executive Member, Karbi Anglong Autonomous Council, along with Karbi Anglong along Education in charge, Doctor Richard Tokbi sir, lapen alangtum kaike tame ningje, mane Karbi Anglong ke kapacharli aphan ke netum bor-i ponlo pu, alangtum klem ta klemlo. Lapen UPSC, APSC entrance adim ko coaching sitame alangtum akiyoi pensi pacharli longlo. Lapen isi kachoro vek nangji alangtum aphan tame. Lasi alangtum akengkam kachior pon along, alangtum amang kahoman pon along, nelitum ta tame kachirapdunji kaike tame ninghang. Alangtum Karbi Anglong along kapacharli pachingthurji aphan kaike tame alangtum kamatha-e along nelitum tame kachirapdunji. Mate akengkam kachior along nelitum pa fulfill dunji kaike tame ninghang. Lasi alangtum akanghon kajinso pen nelitum aphan prapjin pen advertisement nangkolpi nangpo, lapen advertisement nangkolpi nelitum tame nanglitum akengkam, nanglitum amang kaheman along nelitum tame nangcherap nangchetudunpo pusi nelitum laso social media a-through pen nangpachini ponlo, mate nangchoningri ponlo. Nijang Karbi Anglong lakha hini Amri constituency keparlo Karbi Archong Sarsing Singnar arong pini Aru achiklo niphai 14 arni mesen pen Chongkongpi Rongker karkli ajaimek kapaman pon. Sonsi pini labangso ase karkli pon along chardom chardi ason anta mesen pusi kurusar ahin pen than nangpachinidun. Labangso ase karkli pon along kachopha pon aluhi aman pen rat asai klembang Doctor Habe Teron, Amri Rong Asar amaiphu Dorsing Terang, Amri KSA branch amaiphu Tenbring Sonsenar, Habe Pinpo atum pen kechenglok penang an rat atum chetongdunsi jaimek ardi pidun pen mesen pen labangso Chongkongpi Rongker karkli pachun pon. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Longri Abirta. Mane badi atum puji Rongker pote kedamtang, aningkan si Rongker puji. Netum Rongker ta padam-etlo. Asek ahut itum padam-etlo. Tarik 5 January ahut asal itum ta padam-etlo. Lasi itum ke pini ke Rongker pu kali netum ke. Dak ke netum ke pini ke minu kekur. Mane itum Karbi arat adat atum ke kheti biti choklem nangpo, chodam nangpo. Lukhi luman, hen bonghom ke-e nangpo, keson nangpo, kachi nangpo, kachon nangpo lasi. Thengpi asek, thengpho asek, luthu asek, hanthu asek. Lasi netum asek padam ajang padam. Lasi Chongkongpi pu netum ke thengpi thengphong dokok. Bang arong bang aru bason rap. Nibot karon kota bang arong aru bason kali itum dak ke nibot pi karon pi pena. Lasi neli arton asarthe seta la-et pensi ladak kebuilo. An laso Rongker along alongle abang, allotment avelang longlelang, aja setamen along abang ke, Rongker set ta longlelang, kehangdun kehangdunbomlo, nelitum pidunbomlo, lapen abangke non nanglepo pu ka-angring do, neli chini, lasi non abangke nanglepo pon chorlang, lapu-an lo. Lasi jo pini arni, ladak nelitum Archon Rongpi arong along, arongker, mate Rongker kali, mane itum ke minu kekur, chongkong pu arni nelitum dak kachopha aluhi, isi nelitum ta ker along, mate minu kekur along, nelitum kesom, karchi karchon, botor kehang along, botor habe bata, doctor habe ta nangchetongdun, pini arni nelitum chopha pen, alang ta nang samjin, alang klardak pen nangchetongdun nelitum along. Kadokave neng arong ma? Lasi, rat atum ta, neng arong kibo. He, muni abang nangchetongdun ke. Itum along la-an. Atovar kevan me, lekbuk noi. Hilik, langkha dor. Alang liang chepaduk lang kevang lo, mesen lo. Pini arni helo seta. Dak Archon Rongpi arong. Aluhi Rongker along kachopha, nangkechetongdun ke, alangli khas ajatra aphrangsi ke alangli Doctor Habe alang nangchetongdun lahelo pini, anpen dor. Rong homoisa do na. Me homoisa do. Lasi metpet tovar homoisa do. Lasi non lason barikha apor ahut kasi chardu. Sitame neli alanglitum pen chingki chethansi labangso kesung keboi alam itum authority mate itum Karbi Anglong itum a-council do, lasi belek belek along sitame kachingthur avar sai tovar hai keklem ponbom dolo. Lasi dak ta ilitum aphan prapjin pen nangklem piji pu ilitum apha do. Lapen non dak Rongker set sitame ilitum aphan Assam Chief Minister sitame ilitum aphan la aron barim lo mate Hongari adhormo kirim atum aphan sitame Rongker set ilitum aphan nangpanong pu do. Lake Assam Darshan pen lo. Lasi labangso scheme ta prapjin pen nanglepo. Labang ke geotag te en-etlo tahai bo. Lasi thon thakthak si aru. Dak. Kardom, baratum. Neli ke dak rong, Karbi Archon arong along, Rongker committee pa along, tum ta neng arong lo, dia president lo, dia secretary lo. Neli an kan follow soal kot an kan. Longbi Rongpi dak Karbi Archon along, rong asar akor. Lakha isi Duar Amla Tengkeralangso Lota Sing arong amekar Kangtang Rongphar achor Sangpi Lina Tissopi ningkan isi sose tanglo. Avi kave kidney isi kaheno lapen kerli akeso pen kepangji. Laso akeso kepameji aphan pusi Nagaon Medical College Hospital alongsi si chelangdamlo. Laso akeso kachelang ahut alanglitum longle phelang pen chenglok alanglitum hem along kachopangreng ason kedo-an tame chejorlaplo. Bonta keso keme angthek avedet ajok Nagaon Medical College Hospital along ke-un-elo. Dimapur ansi si pachelangdamtoi doctor atum pen than pachiniponlo. Bonta Dimapur ansi kachelangdamji aphan akesung dokoklo. Bonta alanglitum arideng along dihin aphan kesung thektiklo. Lasi laso keso kachelangdamji aphan KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Duar Amla Constituency Local MAC EM Prabhat Chandra Taro atum aphan nangrap-vek tha pusi kesungdet ahemtun atum pen kachiningri. Lapen komatne aning keme pen jongsi kerapdunji ninghang pulote account number 20281316973, IFSC code FINO0000001 along humri iknon. Nanglitum ahin pen lasi nanghang-iklo. Lasi non abang ke nanglitum vanglo melo pusi ning karong, ansosi ning karonglo. Lasi nangrap-vek nangpo pusi kamathalo nelitum ahin pen abang ke. Tangka maha abang ta avedetlo, chelangji an chelang-etlo. Lasi non abang ke long thekthedet masi, chelang thekthedet masi, keso abang ta aduk dolo, ora atum ta aduk dolo. Sitame non abang ke nangrap nangji pu abang si ning akhalo mane nangrap tha. Kachiningri dam abang ke lalo. Chochun. Kha ke lake, kehai Tuliram Ronghang, anpen Prabhat Taro aphansi ning achethe dam pajalo nelitum abang matha abang ke. Lasi nangrap ribon pusi kachiningriji pu abang ke lalo. Neli si duk abang ke. Lasi arleng the aphan choningri lote nangrap bon pusi kamathasi non nening achethe dam abang ke kahai Tuliram Ronghang aphan pen akahai Prabhat Taro aphansi choningriji pusi kamathalo. Nangrap-et nangji pu alamsi kamathalo. Nanglitum dak local EM Prabhat Chandra Taro keding. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang. Alangphansi non ma kachiningri nangrap vek nangpo pu alo. Lason jalo. Keso abang ta jinso meme. Jinso meme ong pu jalo, langji an lang-erlo apot. Lasi akehai atum aphan kachiningri alam abang ke lalo. Chiningri kangchingduk abang ke. Pu alangli hem asor aphan ne arju pon thulo nang. Doctor pen langbom langbom un-elo pusi compounder along pen ta cheponsi dak pen un-elo pusi ha Nagaon anta cheponlo. Nagaon Mercy Hospital along anta private along cheponlo, dak pen eu lake la-an serious lo. Matra abang along jo avi 3 point pen lo, netum ke dak ke an lapu-an serious ke. Netum ke risk avi pusi umpire nangthanlo, umpire ha lapen akon pusi ponthu SIM Hospital. Hadak ta pu tha un-elo pusi ba ha ka aphi atum medical college alongsi cheponthulo. Medical college along pen blood thaini mate avi thaini pulo, avi bong ta, bong tha, bong thai, anke ultrasound kurlo, o ako thaini la, nangpathai koi ke bong pho. Kono bong pho pen bong thom thailo, bong thom thai pen aphi o all body ultrasound kuri sinang pulo, all body ultrasound kurilo, o lake kopilo ke problem ke lake abang kopisi avi ke, avi kesang seren ma pulote lake je kidney amek dovak vak de. Laso kidney ke lake dak un-e, nangtum unji un-e ta Guwahati GMC si pon-i lapen dak itum yang refer dun ateng pen adavai jongsi Guwahati GMC along longlok tahai, ave tahai. Jongsi ba operation ning pusitame ba hadak si ba nangthanpo, mate operation nangne, laso adavai chuchot inta ne pusitame ba hadak si nangthanpo pu amatsi tame poisa kedo pen jok Guwahati anta chepon thek sudelo, ako lapen Guwahati pen nanglo adavai list, mate dak Gujarat pen nang supply adavai bonta me laso list pen chumilai det dak ako laso abang longthulo. Laso abang long pen ako bong phli det aphi ako bong phli bong throk bajun det pen aphi an abang ke la kidney abang ta nangmedetlo. Ako la kidney medet pen aphi kopi dolang, anke non abang ke paralyze pen pai longthulo. Mate itum Karbi pen ke paralyze aphan ke mate Bihali pusi jo laphan ta paklang pane. Bihali pusi kipulo pare la. Cholo, antam lo. Bihali. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.